Watukufu wa Komori, Maislamu mdjoka ngamdjihundrao, ndo pveha ze ntosa za salamu zahangu, ndo hamba assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wakomori, ngamdjuwa ukana karina ulemewa, hauka inde ntsi yahatru, sontsi piya haina mwana Mkomori. Haina mwana Mkomori ngu amini uka inde ntsi yahahe, besha ngapvo wandru kao yo wadjibu, karina udjuwa riwasamize za nvuu, watswandze Komori ne mwana Mkomori. Usiku hangu, usikitifu mdziro, ikao zinu ndizo niko uzamba, ka e hatwari rilo nayo, harumwa entsi yahatru, ritso waswili pvahanu, ndo wananyasi wahe diaspora walo Ulaya. Haukaya, ye mana namba zinu hindri bo Wakomori. Usiku wa leo eka mwono, randzi ndapvala, ra amini ukana entsi yahatru irengwa ni makrimineli, ye ntsi yahatru irengwa ni fudjari. Sha, ye Mkomori nguko ho dahoni hahe, hamba linu fudjari, elera ndiyo uyo, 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 haro hapvo ndze haro damba, e mndru woyi, ye mungwana. Mdjwelewa namnadje? Rilo pvanu, ramba wananyasi walo Maore ngwataabihao, ngwarendwao djambwa. Ikao rangu juzi bo Wakomori, wananyasi walo Maore, e namna watorturewao, e namna waonehao tsi hindru, ngwaonehao hama zinyama. Sho mswiba wahangu nguwo pvanu. Nge pvanu, karendo andza rangaliye, wananyasi walo Maore, yeba mndru adjoka uheya pvanu mndru ambe, nguhozwa ninyi namnadje. Haukana ngu ngasina mfumo, ngarishemezao, uka owananyasi walo harumwa le siwa la Maore, ngwataabihao. Hasibabu ndele krimineli lambwao Azali Assoumani. Halafu leo, le krimineli lila lika udja leo, owababa hanyu, owadzadze hanyu, owadjomba hanyu, wontsi piya warudi wadjondru haya. Kamtsona kapvo ngamwambao ndrabo. Nge apvo nyi ngamwandzo wandru wasikiniye, wandru wasikiniye, owananyasi namnadje. Wala wontsi piya wenda hula, ngwaona wana hawo Maore, hawo wadjomba hawo. Ehe, yezinu mndru uzamba dje bo Wakomori. Alaka Mwenyezi Mungu. Pvanu, karikantsi pvanu ngarizambao. Haina Mkomori, mndru nadjinike live. Karina udjuwa, rishemeze. Rambe ngarirumwao ni makrimineli, madiktateri, wangamiza wentsi yahatru. Elera ndiyo uyo, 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 uyo. Undre kweli wandru wababa na wadzadze, warudi wadjo hende wapvahwe makrimineli. Kamtsona kapvo ngamrambao ndrabo. Yapvo Mkomori ngudjoka waswili ndahu. Nge pvanu ngamwandzo ani, ngamwandzo riremele ndahu. Ha? Eza hahe, ngaramba ukaya yo tsi mbi. Haukaya, haina heri ngiyo na shari. Haina pvalo shari ngapvo heri. Ngam amini ukana mfikiri inu nde heri. Hauka ngari aminiyo, wananyasi mlo Maore. Zitsimtaabisheni hodja harumwa le siwa la Ngazidja. Ba, undro wakati ya urenga ze rasilimali zahatru ridjuwao pvanu ziliyo. Hauka ngari aminiyo, uka owedzi wanu leo ndo ridjoka urécupérer ze haki zahatru pvanu ziliyo, na mdje. Wananyasi walo Maore mtsione haya na mdje. Bari kautsaha wandru ridjo wane mbwana inu. Maha mine ya kamili, rilo pvanu rilo sina wanafiki. Rilo pvanu sina madinezori, wambao ndrabo. Pvo nge leo mashababi mlo Maore, na mdje. Ba ngaridjo kombowa entsi yahatru. Mtsike wahara. Na mdje, ba ngaridjuwao pvanu pvalo ze rasulmali zahe mwana Mkomori. Na mdje récupérer. Dje woneke madjindru yanu, yadjo ulala mo wandru zao. Hau wadjo ulala malaoni hao. Tsoka ntsi pvanu, tsoka djumo tsoandhibulwa. Halafu pvanu nyinyi wandru mlo Ulaya, nyi nde mwalela upuzi pvanu uvundwa unu. Hauka izo ndrabo, nganyi ho mwamba ba uka mkozao, ye ntsi irengwa mateka. Na wo hena mdzima pvala, ngudjo ka upara, yambe mwana nge mwade. Ye mwana kadjalipve écolage. Hey, kamtsono ka pvo nyinyi pvanyu, nganyina mtsango mwi, nyi wandru mlo Ulaya. Na mkeradhi, ba pvanu ze ndrongo zinu, lazima pvahena mndru yadodjuwa, o pvanu pvalwe haki yahe. Kamna udja mrisababishe, mrangamize. Ha, wandru hama ndasi, radjitowa, ze nafsi za mwa zahatru, halafu ike leo, nyi wandru mwamba ukana nganyi pvadzima. Ka elelo mndru adjo kahelewa namnadje. Unu ndo mwiso wa unafiki. Rika uona, wandru wahe daula haki. Wakati daula haki inu, ila haina mwana Mkomori, kadjamba nge harumwa parti fulani, sha haina mwana Mkomori haka udjuha. Ye woneso ka mwandzo daula haki, na mwende mwaone, e makati yahe daula haki, ne makati ya pvasa. Wandru wontsi piya, waunguha, e waunguha sibabu hindri, wo inde mna haramu wa fitina. Wo inde mna haramu wa fitina, isho nde shaunguwa, o wazee wahatru, waka harumwa e daula haki, nane mashababi, nano wadzadze hatru, hauka ngaridjuwao. Ngaridjuwao ukaya, harumwa ze mbwana zinu, ngapvo wandru wahimila ze mbwana zinu, ya uwanila ze mbwana zinu, ha faida za kinafsia, sha tsi faida zahe ntsi ne mwanantsi. Zinu, ngaridjuwao, ka pvanu hatowa lo pvanu. Ngono, hatowa lo pvanu, leo. Wamba ngarishangiriyao riwanao ne mbaezi. Irumwao ne le dictateur linu. Wanu wandru ikao, ngwamanisao wandru, ili wahundre faida za kinafsia zahao. Sha na mwende mwaone. Wananyasi walo Maore. Wao mashababi, wataabihao. Kapvatsi mwana Mkomori, yaremwa no mwade, yadjodjuwa ende harumwa lopitali ya Maore. Kapvatsi mwana ulo Maore, udjodjuwa ende yatsahe mba kartasi harumwa e préfecture ikao, wanu wandru wala, waza wana, walona wana, kadiri hena mndru ngena mwana wa maha 13, hau maha 14. Ehe, ngamdjuziso. Nge pvanu, yeka mrenge mapara wazo wana wanu walo Maore. Mwapveha, o wana wabakisha, o wana ngwadjo kaulelwa ni mba. Pvanu eza saya, o wandru warenge ntsi yahatru, zinu ndizo rikwambo ka yanu madjindru kapvu. Hauka sharia shilo Maore, ndo ukaya, o wana walona 14 ans, o wana walona 13 ans ngwadjodjo bakisha Maore, wazalwa Maore. She mapara, ndo wadjo pvahiziwa wadje zao. Ehe, ngo wana wao, ngwadjo kaulelwa ni mba. Ngamdjo kaulelwa ni mba. Pvanu zinu, karikantsi pvanu ngarizambao. Si uzamba uka pvanu ngarirumwao ni madjindru. Pvanu ngamfikiri uka djindru hindri. Pvanu nyi tsi wanadamu. Wallahi billahi rasuli, nyi tsi wanadamu. Hata nyinyi, nyi tsi Wakomori. Nyi wandru mwarenge ntsi yahatru mwendesao, nyi tsi Wakomori, hauka nyi kamfana na Komori. Ze twabia zanyu nyi tsi Wakomori. Inu twabia ndayipvi? Halafu izo nde zintabishao, mimi. Ndapvo yauka hena mwana Mkomori, hambaye mwana Mkomori, nguwanilwe Komori, sha zinu ndrabo, unu unafiki. Unu unafiki. Narike radhi dingosi. Mashababi wa Komori, wanu atswani wandoni ko warongoza. Ka e avenir yahanyu isa itawa. Karina udjuwa, entsi yahatru irengwa ni madjindru. Watsona hamu ne ntsi ya Komori, ne mwana Mkomori, ikeri daze. Karina udjuwa udaza. Haukaya, wananyasi mlio Maore, ridjuwa amba ngarishemezao, ile madjindru yanu, yamfikiriliyeni, sha huono ena mneka undo, watre mikataba, Mnyezi Mngu wadjo uwadjaliya, wahundrwa ni makafa madziro. Sha Mnyezi Mngu Jabari, badi Mnyezi Mngu Jabari, nanda pvo watsusisa mvua ya magaya mro, yaremwa wandru waka haha ya hula, wafa piya. Be sha pvaka nduzangu, yaka pvala, ndjo katsi djibiwe nge pvako, pvatsosa bwe la mro. Haina mndru haremwa wafa hula wontsi piya. Hauka nyi wandru wa pewu, raha ne yarenge ntsi yatru inu, yarirumao. Pvanu ngamdjo hamba Azali ye wa pewu. Pvo shasi, pvo masiu mabeye mwema. Kamrantso unafiki unu bwa Komori. Nge pvanu mimi, rangu pvo shasi, inge tsika handza na bele criminel linu criminel lilo djema, ndjo katsi zamba. Hauka pvanu hena Mkomori ngutsoriya. Ntsufa ndjau be mwana hangu maudu ngudjoko undana na msomo ngudjoko tsamba visa. Ntsufa ndjau ba maudu neremesha ndjoko tsamba visa. Pvahesi wasaya, ntsuhamba djau, baba la tsitula twama yamba hazini. Pvanu, menge tsika handza niswifu leke ema criminel wanu, ndjo katsi ya swifu. Hauka, mi mndru nasoma hazi, ko hazi natsutsa shiwayo, nipvehwa pvahanu, no tsamba tsina udjuwa. Nende, ino hapva tsidjo djuwa uka nde ntsi yahangu. Sha tsina udjuwa, nrengwa hazini, hasibabu nde hanywa hangu, nibalwe hanywa. Tsina udjuwa nibaye hanywa, hasibabu harimba hazi. Pvanu narikubaliane relewane. Ba tsika mi na wendji mabani hangu na mazuki wangu. Waruma we ntsi inu lelo waka ma opposants. Sha pvo ze ndzaza wapvambanya, ho malahoni hawo. O wasa wamba ngwendao bemba, bale gari kwadjako shindo tamba mafura. Tsidjo katsende, sha tsi amini. Zinu ndizo niko uzamba, ka mimi nge bidi hena shababi Mkomori ya amini. Si ramba si mawatwaniya. Mi nakantsi pvanu, mi watwaniya, raha ne madjindru, yarenge ntsi yatru yendesao, hauka wontsi piya tsimwambiyani. Tsika opposant mi nao, tsidwendo malahoni hawo, rawe djanomewa. Izo wanambiya, watrahi. Yapvo tsi sawa nami, nde mana niko utoreya. Ze mbapvi za wandru ziko uha pvanu, wadjikazao, wo tsi mawatwaniya. Mndru ngudjo ulala na ndzaya. Sha ngarambao, mashababi namlamuhe, riwane ne makrimineli wanu, riwane ne le krimineli lambwao Azali Assoumani. E safara lelo. Kamna udjuwa, mdje rike harumwa ndrabo na unafiki. Mwambe kamtsutsaha Azali, na pvala ngamwendo mwereme milango yahe. Mwe mreze mfaida nafsiya zahanyu. Kaina udjo ukiri. Nge ngamparo. Haina wakati mi ulase ze video zangu ndo upare mashababi. Mashababi. Narike ha windji. O wangalizi watukufu, ngamdjo urisamihi hama rikaze pvanu ba ye réseau ngiyo mbi, hakuwa bese le bwidzi la Comores Telecom nguishiyo zo rambao, nde mana mbese ya tsingo hungu we réseau, sha karina urantsi hwezamba. Epvo nge Wakomori narilamuhe, bo wananyasi walo Maore, ngwatambihao, haina msaada ridjoka ushinda risaidie wananyasi. Wakomori ngamwonao kaya e réseau uyo ketsi nyama. Sha Wakomori ngamina ndrongo ndzima yansikitisha. Tsi wano mbaba tsola koda wanu wababa hatru wa mezi. Tsono mbaba. Ngamdjo risamihi, sitsodjo dopve haze ntsosa za samaha zahatru kana tsi erreur yahatru, sha nde réseau enamna iliyo. Afu tsikandza nihuzise bo mze wahangu. Wakano mharuma ngula waka ushangiriya